A'hneiv zorqv yie mbuo mienh muoz oc, yie ih hnoi mbuo a'hneiv duqv daaih buangh jienv meih mbuo ziex dauh mienh muoz doic yiem naaiv điện thoại fai naaiv phone naaiv mbuo zoux leiz-baaix buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv oc. Hnangv nor, mbuo naaiv laengz zingh Tin-Hungh oc, mbuo duqv weic hnangv nor se weic mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh nyei za'eix fai hnangv haaix nor bun mbuo duqv hnangv nor gapv doic yiem naaiv gu'nguaaic mbuo nyei điện thoại zoux leiz-baaix. Naaiv norm baengc cuotv daaih mbuo weic laaix norm baengc cuotv daaih mbuo mv maaih jiu-baang, hnangv mv maaih jiu-baang nor, mbuo nyei jiu-baang yiem naaiv buangv lungh ndiev. Ih zanc mbuo oix mingh haaix norm dorngx zorqv haaix dauh daaih caux mbuo zoux leiz-baaix yiem haaix norm guoqv yietc duqv yiem naaiv oc. Liuz mbuo a'hneiv laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh duqv buangh doic mv baac yiem yie naaiv nor yie duqv zoqc nyei, duqv zorqv zoqc nyei yiem naaiv caux mbuo zoux leiz-baaix hnangv. Yiem naaiv điện thoại naaiv mv duqv camv oc. Yie mv haih zorqv mv duqv hnangv mienh muoz maaih deix ninh mbuo gorngv 40, 50 dauh ninh mbuo zorqv duqv bieqc daaih zoux leiz-baaix nyei, mv baac yie zorqv mv buatc duqv oc. Mv hiuv duqv hnangv haaix nor. Wuov, mbuo a'hneiv haic mv baac mbu'ziex baac mbuo mv deix naaiv mbuo daaih norm-norm leiz-baaix mbuo gapv jienv doic yiem naaiv zoux leiz-baaix ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Mbuo a'hneiv haic. Liuz ih hnoi mbuo aengx jiez gorn daaih gapv jienv hnyouv zoux leiz-baaix, mbuo jiez gorn mbuo baaux diuh nzung oc. Baaux nzung mbuo koi mbuo nyei nzung yiem wuov da'yietv wuov diuh wuov oc. Da'yietv wuov diuh wuov oc. Naaiv yie ziux jienv. Yiem mbuo nyei nzung ndaauv da'yietv wuov diuh oc. Mbuo nyei nzung ndaauv da'yietv wuov diuh oc. Naaiv oc, ih zanc naaiv yie ziux jienv naaiv naaiv. Ih ndorm mv dauh ninh bieqc daaih mingh ninh mv duqv loh. Mv buatc nyei loh. Mbuo daaih baaux mv diuh nzung, baaux liuz nzung mbuo daaih daux gaux. Baaux naaiv da'yietv mbuo nyei nzung ndaauv da'yietv wuov diuh gorngv lomh nzoih oix ceng Tin-Hungh naaiv oc. O, ih ndorm za'orn youz cuotv naaiv daaih fai? Mv qangx mangc aqv. O, longx haic, o, longx haic. Wuov yie mbuo ih ndorm zorqv, yie mbuo zorqv meih bieqc nyormx ninh duqv camv norm leiz-baaix aqv, mv baac mv buatc meih bieqc, norm leiz-baaix duqv bieqc daaih nor longx aqv. Laengz wuov mbuo juangc jienv baaux mv diuh nzung ceng mbuo nyei Ziouv oc. Yiem naaiv da'yietv gorngv lomh nzoih oix ceng Tin-Hungh naaiv oc. Mangc duqv benx nyei, hnangv nor mangc duqv benx nyei. Mangc duqv benx nyei fai hnangv nor naaiv? Buatc nyei fai? Buatc nor mbuo baaux oc, mbuo lomh nzoih baaux oc. I buo. Lomh nzoih oix ceng Tin-Hungh, yie mbuo nyei Zaangc Diex, weic ninh hnamv haic baamh mienh, ninh bungx ninh ndoqc Dorn, faix ninh njiec taux baamh gen, teix mienh maanc nyei zuiz, bun zuiz-mienh haih duqv njoux, yaac duqv siang ziangh maengc. Ceng Njoux Ziouv, ceng Njoux Ziouv, bun maanc muotc hiuv duqv ninh. Ceng Njoux Ziouv, ceng Njoux Ziouv, bun maanc mienh a'hneiv ninh. Sienx kaux Njoux Ziouv Yesu, Zaangc Diex Ziouv, Yesu liouh ninh nyei nziaamv, zuov zorngv zuiz-mienh nzuonx, Zoih waaic jiex nyei zuiz-mienh haih zanc sienx Yesu. Haaix dauh sienx kaux Yesu, Tin-Hungh ziouc laengz zingh. Wuov zanc Yesu njoux ninh, guangc ninh nyei zuiz nzengc. Ceng Njoux Ziouv, ceng Njoux Ziouv, bun maanc muotc hiuv duqv ninh. Ceng Njoux Ziouv, ceng Njoux Ziouv, bun maanc mienh a'hneiv ninh. Sienx kaux Njoux Ziouv Yesu, Zaangc Diex ziouc laengz zingh. Ceng Tin-Hungh nyei njang-laangc weic ninh zoux kuv singx. Tin-Hungh zeix cuotv maanc muotc, yaac korv-lienh zuiz-mienh, bun Ziouv Yesu daaih mingh, yie mbuo cingx duqv en. Taux ziangh hoc faaux lungh mingh, leiz naaiv norm baamh gen, wuov zanc gauh haih ceng ninh, weic zuqc caux ninh yiem. Ceng Njoux Ziouv, ceng Njoux Ziouv, bun maanc muotc hiuv duqv ninh. Ceng Njoux Ziouv, ceng Njoux Ziouv, bun maanc mienh a'hneiv ninh. Sienx kaux Njoux Ziouv Yesu, Zaangc Diex ziouc laengz zingh. Ceng Tin-Hungh nyei njang-laangc weic ninh zoux kuv singx. Laengz zingh mbuo Ziouv Tin-Hungh aac, mbuo juangc jienv daux gaux aac. Mbuo juangc jienv gapv hnyouv daux gaux oc. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv. Ih ndorm meih aengx bun yie mbuo naaiv deix mienh muoz, yie mbuo duqv gapv zunv doic daaih yiem naaiv điện thoại buoqc zaangc faix ceng meih Ziouv Tin-Hungh. Weic naaiv, naaiv norm laaic naaiv norm baengc cuotv daaih, yie mbuo duqv jiu-baang duqv bun nzaanx doic nzengc. Mv baac Ziouv meih bun yie mbuo maaih za'eix gunv Ziouv gorngv mbuox yie mbuo, yie haaix norm dorngx yietc laanh fai i laanh ceng yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, Ziouv yaac duqv haiz, Ziouv yaac duqv laengz zipv yie mbuo nyei ceng nyei waac, benx zieqc nyei ga'naaiv hnangv Ziouv nyei waac gorngv nor, hnangv benx zieqc nyei ga'naaiv weic bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc, weic ndaang nyei qiex bun Ziouv. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv, ih ndorm yie mbuo duqv yiem naaiv gapv jienv hnyouv weic ceng meih Ziouv Tin-Hungh, weic muangx meih Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Naaiv norm ziangh hoc yie mbuo daux gaux tov Ziouv koi yie mbuo nyei ziangh hoc, tov Ziouv tipv qaqv bun yie mbuo mouz dauh yie mbuo nyei sin zaangc maiv wangc siangx nor, tov Ziouv tengx yie mbuo zorc nqoi, bun yie mbuo naaiv norm ziangh hoc maaih orn-lorqc nyei hnyouv ceng meih Ziouv Tin-Hungh, weic zuqc Ziouv gorngv mbuox yie mbuo oix zuqc maaih orn-lorqc. Hnangv naaiv tov Ziouv bun yie mbuo nyei sin zaangc orn-lorqc wangc siangx nyei, bun yie mbuo ih ndorm maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv yiem naaiv ceng baaix meih Ziouv Tin-Hungh. Tov Ziouv dorh yie mbuo norm ziangh hoc, bun yie mbuo ceng Ziouv, dangh yie mbuo yaac aengx muangx Ziouv nyei waac. Tov Ziouv Singx Lingh dorh jienv yie mbuo ih ndorm yiem naaiv buoqc zaangc Ziouv. Lengc jeiv nyei tov Ziouv ganh tipv qaqv tengx jienv yie nyei sin zaangc, bun yie maaih qaqv dorh jienv deix mienh muoz yiem naaiv buoqc zaangc ceng meih Ziouv Tin-Hungh, bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc yiem norm ziangh hoc. Tov yie mbuo fungx bun Ziouv. Hnangv naaiv juangc jienv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo aengx baaux diuh nzung aqv, baaux diuh nzung liuz mbuo daaih muangx Ziouv nyei waac aqv. Mbuo Mbuo baaux diuh nzung yiem 148 wuov diuh oc. Yie nyei qiex naaiv gauh, yie nyei qiex naaiv ninh ganh haiz wuov lauh lauh naaic cuotv mv horpc qiex oc, cuotv daaih ninh qiex nqaengc deix. Mbuo gan nangc zuqc mv bei cuotv duqv qiex hlang deix oc. Diuh naaiv gorngv yie haiz Ziouv nyei singx qiex heuc yie oix zuqc gaanv daaih yiem ziepc nzaangc jaax ninh nziaamv liouc cuotv, se Ziouv Yesu nyei nziaamv oc. Naaiv nziaamv nzaaux yie cing-nzengc yie nyei zuiz. Naaiv nzaaux nzengc yie nyei zuiz oc. Mbuo baaux diuh nzung daaih ceng mbuo nyei Ziouv. Mbuo jangx taux mbuo nyei Ziouv Yesu hnangv haaix nor deix weic mbuo siev maengc. Liuz ih ndorm mbuo oix hoqc taux Ging-Sou gorngv taux Yesu nyei, Yesu Giduc nyei kuv fienx se hnangv haaix nor. Mbuo baaux diuh nzung daaih ceng mbuo nyei Ziouv yaac jangx taux oc mbuo nyei zunh doz nyei waac ih ndorm yiem ih ndorm oc. Mbuo juangc jienv baaux yiem naaiv 148 nzung ndaauv oc. 148 nzung ndaauv. Mbuo maaih nzung nor kuaai daaih caux jienv doqc, caux jienv baaux. Mv maaih nor mbuo nduov mangc jienv yiem naaiv yietc duqv nyei oc. Naaiv hlo deix nyei mv baac yie nyei buoz nanv jienv maiv dingc, njuonv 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 deix, maaih nzutc baav naaic mbuo mangc mv nzengc mv bei. Mbuo mangc mv benx oc. Mbuo lomh nzoih juangc jienv baaux oc. Naaiv 148 kuaai duqv daaih fai mbuo baaux oc. I, buo. Yie haiz Ziouv nyei singx qiex heuc yie oix zuqc gaanv daaih yiem ziepc nzaangc jaax ninh nziaamv liouc cuotv. Naaiv nziaamv nzaaux nzengc yie zuiz. Tov Njoux Ziouv korv-lienh yie ih zanc gueic njiec yiem ziepc nzaangc jaax nyei singx nziaamv nzaaux yie benx cing-nzengc mienh. Yie kouv laaic maaih zuiz hoic, Njoux Ziouv bun qaqv yie henv. Maiv gunv maaih zuiz ndongc haaix laaic lomh, haih nzaaux duqv cing-nzengc daaih. Tov Njoux Ziouv korv-lienh yie ih zanc gueic njiec yiem ziepc nzaangc jaax nyei singx nziaamv nzaaux yie benx cing-nzengc mienh. Ziouv laengz nyei waac gengh zien, bun suonc hnyouv wuov deix mienh. Saadaan maiv haih noic duqv morc linh, weic maaih Yesu gouv jienv. Tov Njoux Ziouv korv-lienh yie ih zanc gueic njiec yiem ziepc nzaangc jaax nyei singx nziaamv nzaaux yie benx cing-nzengc mienh. Duqv hingh weic naaiv singx nziaamv, duqv hingh weic Ziouv hnamv yie, duqv hingh weic Yesu nyei hnamv maaih hatc maah maiv zien leiz. Tov Njoux Ziouv korv-lienh yie ih zanc gueic njiec yiem ziepc nzaangc jaax nyei singx nziaamv nzaaux yie benx cing-nzengc mienh. Tov zuiz meih mbuo mienh muoz oc, nduov naaiv yie yiem naaiv nor ninh nyei nduov nzaangc naaic, yie aengx ziux jienv nzaangc aengx mangc jienv mingh gorngv dorngx lorngh dorngx dorngx nyei oc. Mv baac tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo, mbuo nduov mangc maaih deix lorngh dorngx dorngx nyei oc. Ih ndorm mbuo Jangx jienv doqc deix Ging-Sou nyei waac yiem naaiv mbuo nyei hoc-dauh ih hnoi gorngv taux se zien kuv fienx maaih mbu'ziex nyungc. Wuov zanc mbuo maaih mienh muoz-doic maaih deix yaac naaic taux naaiv deix jauv oc. Naaiv ndorm mbuo jangx jienv hoqc taux naaiv kang jauv. Yiem Ging-Sou yiem da'yietv mbuo doqc nyei se maaih buo kang Ging-Sou, mv baac da'yietv kang mbuo doqc yiem wuov Gaa^laa^tie Sou oc. Yie naaiv hnangv yie gorngv jiex daaih wuov zoux leiz-baaix naaiv yie kuaai mv duqv liemh Ging-Sou liemh nzung nor, yie haiz kuaai mv duqv. Nor yie kuaai duqv nzung yaac mv maaih Ging-Sou aqv, kuaai duqv Ging-Sou yaac mv maaih nzung aqv oc. Gengh mv haih nor zoux, yie mv hiuv duqv hnangv nor deix haih kuaai duqv i norm dorngx yietc siangx. Jiex mingh diex hnoi yie hoqc hiuv mangc gaax oc. Hiuv bun mbuo hnangv nor hiuv. Aeqv, mbuo kuaai yiem mbuo nyei Ging-Sou waac yiem naaiv Gaa^laa^tie Sou. Gaa^laa^tie se yiem wuov 1717 wuov pin. 1717 wuov pin oc. Aeqv, mbuo maaih Ging-Sou wuov deix mbuo kuaai daaih doqc oc. Naaiv ninh yiem 1716 wuov pin, mv baac 16 naaic pin naaic ninh mv maaih oc, mv maaih pin aqv. Liuz aeqv, mbuo doqc jiex yiem 1717 ga'ndiev maengx, yiem ga'ndiev nduov wuov 1600, hnangv gorngv mbuo gorngv 1716 wuov pin nyei ga'ndiev juoqv, yiem naaiv bung mbuo nyei buoz mbiaauc, zaaix bung wuov, zaaix bung ga'ndiev naaiv norm hoc-dauh ninh gorngv zien kuv fienx maaih mbu'ziex nyungc nor wuov oc. Zien kuv fienx maaih nduqc nyungc hnangv nor wuov norm dorngx wuov. Yiem da'yietv zaang, Gaa^laa^tie da'yietv zaang da'luoqc yiemc, da'yietv zaang da'luoqc yiemc mingh oc. Gaa^laa^tie da'yietv zaang da'luoqc yiemc. Mbuo doqc gorngv taux ih hnoi mbuo maaih ziex nyungc jauv oc. Yie gorngv deix yiem naaiv, yie oix gorngv deix liuz mbuo daaih doqc oc. Maaih ziex nyei dauh mienh muoz, buo hnoi yie bieqc wuov norm nyormx caux mbuo maaih deix, mbuo mienh muoz maaih deix duqv bieqc nyei oc. Jiex mingh caux ninh mbuo zoux leiz-baaix, ninh mbuo gorngv taux jaav nyei jauv la'haiz ziex nyungc jauv yie tengx ninh mbuo, yie dau deix ninh mbuo nor wuov, maaih deix mienh muoz haiz nyei oc, maaih deix nor yie naaiv nor mv gaengh haiz. Gaax ndau maaih nduov, maaih mv dauh dorc nduov, dorc nduov, heuc meih nyei nick heuc Fuong nor, mv dauh naaiv oc, taux Fuong naaiv yie mv jangx, kungx mv jangx ninh mbuox hnangv. Yie buatc meih yiem nyei, ninh mbuo gorngv taux deix jauv naaic meih yiem nyei, caux ndau mv dauh nduov nyei Manv oc. Manv naaiv meih yiem nyei, yie haiz gorngv yiem nyei. Liuz, meih ninh nduov ninh mbuo gorngv taux naaiv deix jaav nyei jauv nor, yie haiz hnyouv hnyouv taux ih hnoi daaih. Liuz ih hnoi yie oix dorh daaih bun mbuo hiuv duqv gorngv naaiv se nduov mbuo mv dungx bieqc hnyouv dorngc ninh mbuo mv deix jauv oc. Liuz mv deix jauv naaiv ninh mbuo haih bieqc hnyouv dorngc nyei. Liuz naaiv lungh ndiev weic haaix diuc maaih ziex nyungc jauv, mv baac ih hnoi mbuo mangc gaax Ging-Sou gorngv kuv fienx naaiv se, kuv fienx naaiv se mbuo sienx naaiv nyungc kuv fienx naaiv oc. Mbuo sienx nyei, ih zanc mbuo sienx nyungc kuv fienx naaiv, mbuo sienx gorngv Janx nyei waac heuc Tin Lành, mbuo mienh nyei waac faan daaih heuc kuv fienx. Liuz ih ndorm mbuo nyei Ging-Sou gorngv taux kuv fienx oc, maaih mbu'ziex nyungc oc. Kuv fienx naaiv maaih mbu'ziex nyungc. Ninh nyei waac naaic hnangv nor, mbuo nyei yietc norm hoc-dauh naaic mbuo hnangv nor. Liuz mbuo daaih mangc Ging-Sou oc. Yiem naaiv Gaa^laa^tie da'yietv zaang da'luoqc yiemc mingh taux 10 yiemc, doqc mingh taux 10 wuov yiemc mingh oc. Liuz mbuo oix doqc nor, mbuo doqc jienv mingh taux wuov 11 yiemc oc. 12 yiemc naaiv ninh gorngv mengh mbuox mbuo oc. Mbuo doqc jienv mingh oc. Mbuo doqc jienv yiem naaiv da'luoqc yiemc mingh ninh hnangv nor gorngv. Baulo, naaiv se Baulo fiev daaih. Naaiv buonv Ging-Sou se Baulo fiev daaih oc. Baulo fin-saeng fiev daaih, se yietc dauh Yesu Giduc nyei bou, benx nqa'haav laai jiex Yesu ginv daaih wuov dauh. Ninh yaac maaih hnyouv mingh hoic jiu-baang ziex nzunc nyei. Ninh hnamv jienv oix zorqv mbuo sienx Yesu mienh naaiv mietc nzengc, mv bun maaih sienx Yesu nyei norm mbuox, maaih Yesu norm mbuox, sienx Yesu mienh norm mbuox, mv maaih norm mbuox. Mv baac Tin-Hungh ginv ninh nqa'haav laai jiex, ginv ninh daaih sienx Yesu oc. Naaiv mbuo muangx liuz mbuo mbuoqc horngh gaax mv dauh mienh naaiv, Yesu longc ninh, weic haaix diuc wuov zanc ninh zoux cunv zoux doqc, Jiu-baang zoux cunv zoux doqc sienx nyei mienh, mv baac ih zanc ninh aengx daaih Yesu ginv nyei daaih zoux bou. Naaiv ziex nyungc nyei ziex nzunc maaih deix ninh mbuo hoic jiex mienh, hoic jiex nduov wuov sienx Yesu mienh, ninh mbuo nyaiv daaih sienx Yesu. Ih hnoi mbuo haiz haaix dauh, haaix dauh haiz maaih haaix dauh mienh muoz dongh mbuo mv sienx, mbuo sienx daaih mv deix, haaix dauh wuov ninh mbuo mv sienx nyei, ninh mbuo gorngv meih mbuo wuov deix, mbuo mbuox ninh mbuo, mv dorh naaiv kang Ging-Sou yiem naaiv norm dorngx nyei Ging-Sou mbuox taux ninh mbuo, Baulo zungv zoux cunv zoux doqc Yesu Giduc nyei mienh, mv baac nqa'haav ninh sienx daaih Yesu ginv ninh zoux Yesu nyei sai-gorx, nqa'haav laai jiex wuov dauh oc. Hnangv nor mbuo daaih mangc gaax Ging-Sou gorngv mbuox mbuo hnangv haaix nor. Yie mbuoqc horngh haic meih mbuo guangc Giduc, guangc longc Giduc nyei en heuc meih mbuo daaih wuov dauh ndongc naaic siepv, aengx mingh gan ganh nyungc kuv fienx. Mbuo nzieqc nzingx deix oc. Zungv maiv maaih ganh nyungc kuv fienx. Yie hnangv naaiv nor gorngv weic zuqc maaih deix mienh jiuv lunc meih mbuo, yaac oix goiv tien Giduc nyei kuv fienx. Maiv gunv yie mbuo fai yiem tin-dorngh daaih nyei fin-mienh zunh ganh nyungc kuv fienx, naaiv maiv hnangv yie mbuo zunh bun meih mbuo wuov nyungc kuv fienx nor, bun ninh zuqc zioux aqv. Da'juov, yie mbuo zungv gorngv jiex nyei. Ih zanc yie aengx gorngv nzunc, se gorngv haaix dauh zunh ganh nyungc kuv fienx bun meih mbuo muangx, maiv hnangv meih mbuo zinh ndaangc zipv wuov nyungc kuv fienx nor, tov bun wuov dauh zuqc zioux aqv. 10, yie hnangv naaiv nor gorngv se oix duqv mienh ceng yie fai oix bun Tin-Hungh ceng? Yie oix zoux bun mienh a'hneiv yie fai? Se gorngv yie corc oix zoux bun mienh a'hneiv nor, yie ziouc maiv zeiz Giduc nyei bou. 11, gorx-youz aah! Yie oix meih mbuo hiuv duqv yie zunh nyei kuv fienx se maiv zeiz baamh mienh hnamv cuotv daaih nyei kuv fienx. Naaiv kuv fienx yie maiv zeiz yiem haaix laanh mienh zipv daaih, yaac maiv zeiz mienh njaaux yie, se Yesu Giduc ganh laauc yaangh bun yie. Meih mbuo haiz jiex yie zinh ndaangc gan Yiutai Mienh nyei mienh sienx nyei jauv wuov zanc, yie maiv nyaangc zingh hoic Tin-Hungh nyei jiu-baang, oix mietc nzengc jiu-baang. Jang yie gorngv wuov joux waac dongh naaiv nqa'haav laai mv joux naaiv oc. Mbuo doqc daaih taux naaiv, ih hnoi mbuo buatc Baulo duqv gorngv naaiv, ninh gorngv maaih mbu'ziex nyungc kuv fienx. Mbuo haiz naaiv lungh ndiev maaih ziex nyungc jiu-baang camv haic oc. Ziex nyungc jiu-baang. Mbuo gorngv taux maaih deix naaiv jiu-baang nyei mbuox maaih camv nyei oc. Mbuo yie gorngv mv nzengc, mv baac yie gorngv deix bun mbuo haiz, duqv mbuo a'louc haiz nyei wuov oc. Liuz maaih nyungc nor Thiên Chúa giáo, maaih nyungc nduov wuov mbuo gorngv Tin Lành, mbuo nyei Việt Nam naaiv oc, Tin Lành. Maaih nyungc Tin Lành ganh maaih ziex nyungc, maaih Baptist jiu-baang, Janx nyei waac gorngv Baptist, nduov wuov Hội Thánh Baptist. Liuz maaih nyungc aengx Hội Thánh nduov wuov CMA Thiên Túy, maaih nyungc Hội Thánh nduov wuov Truyền giáo Phúc Âm, maaih nyungc nduov wuov aengx maaih camv nyungc nyei, mv baac yie gorngv mv nzengc. Weic haaix diuc mbuo haiz naaic nyei aac? Yie gorngv mbuox mbuo weic haaix diuc mbuo haiz naaic deix jiu-baang nyei mbuox ndongc naaic camv. Haiz mienh gorngv mv nyungc yaac hnangv nor, mv nyungc hnangv nor. Liuz mbuo muangx gaax, ih hnoi mbuo daaih muangx gaax naaiv Baulo gorngv naaiv maaih mbu'ziex nyungc. Mbuo buatc nyei. A'jang mbuo doqc jiex daaih mbuo duqv zaah mangc nyei fai? Yie oix dorh mbuo mv dorngc gorngv jiu-baang naaic haih tengx mbuo duqv njoux ih hnoi nyei hoc-dauh. Mbuo gorngv jiu-baang maaih mbu'ziex nyungc, nduqc nyungc hnangv, nduqc dauh Ziouv, nduqc nyungc doz sienx hnangv. Mbuo daaih mangc deix nduov wuov Yesu gorngv nyei waac da'yietv longc jienv jiex mbuo mangc Yesu gorngv nyei waac. Yesu gorngv hnangv haaix nor? Yesu gorngv nqa'haav laai naaic oix maaih mv deix jauv sic, mv deix sic cuotv camv, maaih naaiv deix ziex nyungc sic cuotv, waaic nyei jauv, jaav nyei jauv cuotv camv. Mbuo mangc Matv^taai Sou 24 zaang, Yesu duqv jaa-ndaangc gorngv mbuox mbuo nyei aqv. Yesu njiec taux baamh gen, ninh aav lamh nzuonx tin-dorngh nyei ziangh hoc ninh gorngv mbuox mbuo nyei aqv. Mbuo daaih muangx liuz weic haaix diuc maaih mv deix jiu-baang ndongc naaiv camv, mbuo muangx Yesu gorngv joux waac. Yiem Matv^taai Sou 24 zaang 11 yiemc wuov, liuz aeqv, mbuo nyei sou-pin nor yiem mbuo Mienh nyei Ging-Sou naaiv sou-pin yiem 1445 wuov pin, 1445 wuov pin, yiem wuov 11 wuov yiemc, 24 zaang 11 wuov yiemc. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo hnangv nor, 24 zaang, mbuo kuaai 24 zaang oc, 24 zaang 11 wuov yiemc mbuo mangc gaax Yesu gorngv jaa-ndaangc gorngv mbuox mbuo mi'aqv nyei aqv. Mv deix jauv ndongc haaix zungv oix zuqc maaih cuotv nyei weic zuqc Yesu gorngv mbuox mbuo mi'aqv. Mbuo hiuv duqv Yesu gorngv mbuox mbuo liuz nor, hnamv daaih ndongc haaix maaih cuotv. Laengz mv bun mbuo dorngc gorngv mbuo gorngv, aa, naaiv yie gan nyungc jiu-baang duqv njoux fai gauh nyungc jiu-baang duqv njoux, ih hnoi yie oix bun mbuo mangc naaiv deix jiu-baang nyei jauv se maaih haaix nyungc eix leiz cuotv daaih hnangv nor. Mbuo daaih mangc taux da'yietv nyungc se, da'yietv nyungc se mbuo buatc taux Yesu gorngv ndaangc jiex, Yesu jaa-ndaangc gorngv mbuox mbuo liuz, nqa'haav naaiv za'gengh maaih mv deix sic cuotv camv nyei daaih oc. 11 wuov yiemc ninh hnangv nor gorngv, Matv^taai Sou 24 zaang 11 wuov yiemc hnangv nor gorngv, Aengx maaih jaav douc waac mienh camv nyei cuotv daaih nduov mienh camv. Nduov mienh camv. 12, hiuang orqv nyei sic oix faanv mienh nyei hnyouv. Hiuang orqv nyei sic oix faanv mienh nyei hnyouv, mienh camv nyei hnyouv ziouc namx jienv njiec, maiv hnamv mienh yaac maiv hnamv Tin-Hungh. Yesu weic haaix diuc gorngv hnangv nor? Aengx maaih jaav douc waac mienh cuotv daaih. Ih zanc maaih ziex nyungc jiu-baang mbuo mv hiuv duqv jaav fai zien, baac juangc naaiv buonv Ging-Sou, juangc yietc dauh Tin-Hungh zaangc, juangc yietc dauh Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax nzaaux mbuo nyei zuiz, fiqv mbuo nyei zuiz. Ninh mbuo daux gaux dengv Yesu nyei mbuox, dengv Tin-Hungh nyei mbuox, dengv Singx Lingh nyei mbuox, tengx mienh jiex wuom nyei leiz zoux nyungc-nyungc fih hnangv nzengc. Mv baac weic haaix diuc maaih naaiv deix jauv cuotv camv? Yesu jaa-ndaangc gorngv mbuox mbuo nyei, oix maaih naaiv nyungc, maaih naaiv nyungc, maaih naaiv nyungc cuotv. Liuz mbuo buatc naaiv ziex nyungc jiu-baang ninh mbuo daaih duqv nyungc hnangv, mv baac ninh mbuo ganh nyungc mbuox, ninh mbuo nyei jiu-baang ganh nyungc mbuox, mbuo mv dungx faix hnyouv. Mienh muoz, mbuo mv deix nduov mbuo siang sienx daaih naaiv mbuo mv dungx faix hnyouv. Liuz nyei hnoi yie haiz ninh mbuo gorngv ziex nyungc jauv, gorngv jaav nyei ziex nyungc nyei jauv, jaav jauv nyei jauv la'haiz daaih, mbuo haih bieqc hnyouv dorngc oc. Mbuo haih bieqc hnyouv dorngc gorngv, aa, weic haaix diuc gorngv maaih jaav maaih ziex nyungc ni? Naaiv Ging-Sou gorngv maaih yietc nyungc hnangv. Mv gunv meih sienx haaix nyungc jiu-baang, maaih nduqc dauh Tin-Hungh, maaih nduqc dauh Ziouv Yesu, maaih nduqc nyungc jauv hnangv. Mv baac jaav nyei jauv ndongc haaix zungv maaih cuotv. Setv mueiz Yesu ganh siemv, Yesu ganh hiuv. Yie nyei buonc naaiv yie gorngv cuotv video, yie yaac gorngv cuotv daaih, yie gorngv jiex cuotv daaih, yie mv gan haaix nyungc jiu-baang nyei leiz daaih duqv njoux. Yie gan Ging-Sou nyei leiz, gan Yesu nyei waac, gan Tin-Hungh nyei zien leiz yiem naaiv Ging-Sou hnangv duqv njoux. Jiu-baang se yie haih maaih dorngx bangc daaih weic ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, bangc daaih weic caux ninh mbuo juangc jienv gapv jienv hnyouv ceng Ziouv Tin-Hungh. Mv gunv ninh mbuo zoux nyei haaix nyungc jaav nyei jauv, yie buatc Ging-Sou njaaux yie, Ging-Sou gorngv mbuox yie zien nyei waac, yie gan Ging-Sou nyei waac. Dongh ninh mbuo gorngv nyei jauv, mv zien nyei jauv, ninh mbuo liemh daaih nyei leiz yiem jiu-baang, maaih nzutc baav jiu-baang liemh jienv nyungc-nyungc leiz naaiv oix zuqc hnangv nor zoux, nyungc leiz oix zuqc hnangv nor gan, oix zuqc hnangv nor gan. Naaiv deix naaic baamh mienh nyei leiz, se gorngv mv yiem Ging-Sou zorqv daaih liemh, ganh liemh cuotv daaih nyei leiz, yiem baamh mienh nyei leiz oc. Baamh mienh zoux nyei leiz mv haih horpc Tin-Hungh nyei eix. Mbuo nyei Ging-Sou yiem Yesu njaaux mbuo daux gaux wuov hnangv nor gorngv, Tov bun yiem naaiv baamh gen nyungc-nyungc ei Ziouv nyei za'eix cuotv daaih hnangv yiem tin-dorngh nyungc-nyungc ei Ziouv nyei za'eix cuotv daaih nor. Matv^taai Sou 6 zaang gorngv mbuox mbuo wuov, Yesu njaaux mbuo daux gaux wuov, 9 yiemc taux 10 yiemc wuov, ninh njaaux mbuo daux gaux wuov oc. Tov bun yiem naaiv baamh gen nyungc-nyungc ei Ziouv nyei za'eix hnangv yiem tin-dorngh nyungc-nyungc ei Ziouv nyei eix wuov nor. Mbuo ei Ziouv nyei eix zoux nor, mbuo haih duqv taux tin-dorngh, duqv Tin-Hungh nyei fuqv. Se gorngv meih ganh liemh daaih nyei leiz, meih ganh ei meih nyei eix zoux daaih nyei leiz, mv haih duqv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo oc. Mbuo oix zuqc ei Ziouv nyei leiz yiem naaiv Ging-Sou nyei waac. Maiv gunv meih zangv jiu-baang, liemh jiu-baang, haaix nyungc jiu-baang, ndongc haaix nyei nauc nyinc, ndongc haaix nyei a'hneiv, ndongc haaix njien-youh, zinh nyaanh maaih camv maaih ziex nyungc daaih ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, nauc nyinc mbienc gorngv mv fungc aqv, zoux domh leiz-baaix biauv ziex nyungc nyei daaih, mv baac meih mv ei jienv Ziouv nyei leiz, maiv ei jienv Ziouv nyei waac zoux, mbuo ziouc maiv zeiz Ziouv nyei. Mbuo zuqc faix fim. Ih zanc yie mbuox mbuo, maaih mienh jiu-baang, maaih fin-saeng zunc naaiv deix jauv, zunc nauc nyinc nyei jauv, zunc njien-youh nyei jauv, zunc butv zoih nyei jauv, zunc zinh nyaanh nyei jauv, maaih ziex nyungc, ziex nyungc mienh zunc naaiv nyungc jauv. Mbuo zuqc faix fim naaiv deix jauv oc. Mbuo hiuv duqv gorngv zunc naaiv deix jauv nyei ziangh hoc haih maaih piatv nyei, weic mbuo hiuv duqv zien nyei kuv fienx se maaih nduqc nyungc hnangv. Cuotv daaih wuov deix Yesu mv gorngv jaav fai haaix nyungc, mv baac Yesu gorngv, maaih norm ziangh hoc naaiv maaih naaiv deix douc jaav, jaav douc waac mienh cuotv daaih camv nyei, nduov mienh nyei hnyouv namx jienv njiec. Namx jienv njiec se weic haaix diuc? Weic meih mingh wuov norm jiu-baang dangh, mingh wuov norm jiu-baang dangh liuz, meih ziouc haiz Tin-Hungh nyei jauv naaic mv maaih mueiz. Sienx Tin-Hungh jauv mv maaih mueiz. Liuz meih namx jienv hnyouv, namx jienv hnyouv njiec. Liuz wuov nzunc hnoi meih mingh jiu-baang mv baac meih dorh mienh mingh wuov mingh bun mienh mangc meih hnangv. Meih dorh meih nyei hmien, dorh meih nyei sin mingh wuov bun mienh gorngv, yie zungv taux naaic mi'aqv, yie zungv mingh naaic mi'aqv hnangv. Liuz meih nyei sienx fim naaic mv maaih yiem Tin-Hungh aqv. Liuz mv sienx, maaih nyungc mienh naaic ninh mv sienx, ninh ga'nziex, ga'nziex nduov wuov jiu-baang mienh maiv tengx ninh fai haaix nyungc wuov, fai ninh zoux haaix nyungc naaic nzunc baav naaic ninh ga'nziex, maaih deix naaic ga'nziex ziex nyungc jauv, ga'nziex Tin-Hungh nduov wuov ninh gengh cuotv mingh nor ninh yaac mv haih duqv fuqv fai mv duqv haaix nyungc ga'naaiv. Yiem naaiv baamh gen seix zaangc naaic ninh sienx jienv, ninh la'guaih sienx jienv hnangv. Ninh mingh weic zuqc ninh tiux naaiv tiux wuov tiux gau nor ninh hiuv duqv gorngv naaiv, naaiv haiz maaih ziex nyungc jauv naaiv zoux bun yie namx hnyouv mi'aqv. Baac namx gu'nyuoz hnyouv namx mi'aqv, ga'nyiec beih nor oix zuqc mingh zoux nyei. Nyungc mienh naaic hnangv nor oc. Mbuo oix zuqc faix fim taux naaiv deix jauv. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh se nduqc dauh, Yesu nduqc dauh, Singx Lingh nduqc dauh. Mbuo buo dauh benx yietc dauh Ziouv nyei Tin-Hungh. Mbuo puix duqv mbuo zipv, puix duqv mbuo sienx wuov dauh Ziouv hnangv. Baamh mienh ziex dauh fin-saeng liepc ziex nyungc jiu-baang oc nyei mbuox maiv tengx mbuo duqv njoux. Mbuo duqv njoux se maaih duqv nduqc dauh Ziouv Yesu njiec taux baamh gen weic fiqv mbuo nyei zuiz yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo cingx daaih haih duqv njoux hnangv oc. Maiv maaih ganh norm mbuox. Nyei hnoi wuov norm leiz-baaix wuov mbuo maaih deix fin-saeng haiz nyei oc. Maaih deix nduov duqv haiz fin-saeng gorngv nyei oc. Cuotv liuz Yesu wuov norm mbuox, lungh ndiev maiv maaih ganh norm mbuox bun mienh duqv njoux. Yiem wuov Gong-Zoh Sou da'4 zaang 12 yiemc wuov, ninh gorngv mbuox mbuo hnangv nor oc. Cuotv liuz Yesu norm mbuox maiv maaih dauh bun mbuo ganh norm mbuox mbuo duqv njoux. Kungx maaih norm mbuox mbuo duqv njoux hnangv. Mbuo oix zuqc hiuv duqv dingc naaiv se Yesu Giduc bun mbuo duqv njoux. Maiv zeiz mbuo mingh zuotc ganh nyungc jiu-baang bun mbuo duqv njoux oc. Hnangv naaiv mbuo buatc jaav nyei jauv ndongc haaix zungv maaih, ih zanc maaih camv nyei jauv, jaav nyei jauv camv nyei cuotv daaih. Mbuo mv hiuv duqv haaix nyungc jaav haaix nyungc zien, baac mbuo oix zuqc mangc Ging-Sou nyei waac. Zien kuv fienx se maaih nduqc nyungc hnangv. Maaih nduqc dauh Ziouv, maaih nduqc dauh nduov Tin-Hungh, maaih nduqc dauh Ziouv Yesu, maaih nduqc dauh Singx Lingh. Maiv maaih ganh dauh, mv maaih ziex dauh, mv maaih ziex dauh, mv maaih ziex nyungc jiu-baang. Mv zeiz fin-saeng dorh meih duqv njoux, mv zeiz jiu-baang duqv dorh mbuo duqv njoux oc. Se Ging-Sou nyei waac, Yesu Giduc dorh mbuo duqv njoux hnangv. Mv maaih haaix nyungc gorn-ndoqv, kungx maaih Ging-Sou zoux mbuo nyei gorn-ndoqv. Mbuo mienh muoz mbuo oix zuqc doqc Ging-Sou oc. Doqc Ging-Sou, mbuo sienx daaih mbuo oix zuqc doqc Ging-Sou, muangx Ging-Sou nyei waac njaaux mbuo hnangv haaix nor deix, mbuo cingx daaih hiuv duqv oc. Ih ndorm mbuo mangc taux Yesu gorngv jaav nyei jauv ndongc haaix zungv maaih. Liuz aeqv, naaiv yie dorh mbuo mangc taux naaiv Gaa^laa^tie weic haaix diuc. Gaa^laa^tie jiu-baang yietv sienx Tin-Hungh daaih hnangv, ziouc maaih jaav nyei jauv daaih nduov ninh mbuo oc. Jaav nyei jauv daaih nduov ninh mbuo. Baulo zunh wuov zanc, Baulo gorngv Yesu ding ziepc nzaangc jaax daic weic fiqv meih mbuo nyei zuiz. Mbuo sienx daaih ih zanc naaiv norm jiu-baang naaiv maaih ziex nyungc nyei jauv daaih taux nduov ninh mbuo oc. Daaih nduov ninh mbuo gorngv, meih mbuo gan naaic maiv zien, Baulo naaic maiv zien, ganh dauh cingx zien. Liuz aeqv, ninh mbuo mingh gan ziex nyungc jaav nyei jauv. Liuz Baulo cingx daaih nduov dorh naaiv deix jauv daaih njaaux ninh mbuo jangx-jangx coqv hoc zipv Yesu, sienx liuz Yesu hnangv. Mv baac ninh gorngv, yie mbuoqc horngh haic, mbuo namx hnyouv ndongc naaic siepv oc. Mbuo namx hnyouv ndongc naaic siepv. Naaiv Baulo gorngv meih mbuo namx hnyouv ndongc naaic siepv, aengx ganh mingh gan ganh nyungc kuv fienx. Kuv fienx, ganh nyungc kuv fienx se daaih dongh wuov nyungc Tin Lành hnangv. Mbuo gorngv mbuo Việt Nam waac gorngv Tin Lành daaih dongh wuov yietc nyungc hnangv. Mv baac ninh mbuo mingh gan naaiv nyungc, ganh nyungc Tin Lành hnangv. Beiv taux hingv meih gan jienv ndo wuov, mbuo gorngv CMA naaiv se gorngv ndo wuov Janx nyei waac ninh mbuo gorngv Liên Hiệp, Hội Thánh Liên Hiệp oc. Liên Hiệp se ziex norm guoqv nyei jiu-baang ninh mbuo zungv gapv hnyouv gapv eix daaih ndo wuov sienx juangc wuov diuh jauv, juangc wuov norm gorn-ndoqv yiem Ging-Sou, juangc wuov nyungc jiu-baang jiu tong. Ninh mbuo hnangv nor, ninh mbuo nyei jiu-baang se hnangv nor. Ninh mbuo gorngv liên ndo wuov CMA Thuần Túy yiem miền Nam naaiv ninh mbuo yaac daaih fih hnangv nyei dongh naaic oc. Liuz aeqv, ndo wuov CMA Tổng Liên Hội Hà Nội naaic ninh yaac daaih dongh wuov nyungc sienx. Liuz aeqv, aengx ninh mbuo sienx daaih hnangv beiv taux naaic mbuo nyei Tổng Hội Hà Nội naaic, dongh ndo wuov Tổng Hội Hà Nội naaic norm dongh hnyouv gorn naaic, ninh mbuo mingh bangc naaic sienx daaih liuz nqa'haav ninh mbuo haiz ganh nyungc naaic aengx daaih gorngv ninh mbuo aengx mingh gan ganh nyungc. Baulo gorngv nyei eix leiz naaic hnangv nor oc. Ninh mbuo bieqc naaic daaih, bangc naaic daaih, Baulo liemh jiex ninh mbuo nyei jiu-baang, dorh ninh mbuo sienx, dorh ninh mbuo zunh kuv fienx bun ninh mbuo, ninh mbuo sienx daaih. Mv baac nqa'haav ganh maaih ganh nyungc kuv fienx. Hnangv nyungc zeiv hnangv jiex gorngv ndo wuov Tổng Hội Hà Nội fai Tổng Liên Hội miền Nam. Liuz aeqv, ninh mbuo bieqc naaic daaih liuz nqa'haav ninh mbuo haiz Baptist jiu-baang, ninh mbuo gorngv Baptist dongh ndo wuov ninh mbuo nyei, dongh ndo wuov Hội Baptist, ninh mbuo aengx, o, naaiv nziex dongh nyungc gauh zien fai? Ninh mbuo aengx mingh naaic nyungc oc. Naaiv maiv zeiz hnangv nor. Mienh muoz oc, mbuo bieqc haiz mingh mbuo gunv jiem wuov mangc Ging-Sou nyei waac, hoqc Ging-Sou nyei waac, sienx Ging-Sou nyei waac. Maiv dungx ninh mbuo zoux nyei naaic yiem Ging-Sou nyei wuov deix, mbuo sienx ninh mbuo nyei waac, Tin-Hungh njaaux mbuo, Tin-Hungh heuc ninh mbuo njaaux mbuo, dorh mbuo, ninh mbuo porv mengh Ging-Sou mbuox mbuo, mbuo a'hneiv nyei zipv kuv fienx yiem mbuo nyei hnyouv. Ninh mbuo njaaux mbuo, kuv fienx yiem mbuo, zorc mbuo nyei maengc, nzaaux mbuo nyei zuiz. Hnangv Ging-Sou nyei waac gorngv, fioux oc, mv zeiz gorngv nzaaux oc, fioux mbuo nyei maengc. Mbuo haih zoux horpc Tin-Hungh, gan longx Tin-Hungh. Mbuo mv gaengh hiuv oc, mbuo mv gaengh hiuv duqv naaiv ninh hnangv haaix nor, oix zuqc hnangv nor deix gan Tin-Hungh cingx horpc fai hnangv haaix nor deix. Mbuo Ging-Sou yiem haaix norm dorngx gorngv mbuox mbuo, njaaux mbuo hnangv nor zoux, mbuo mv gaengh hiuv nor, mbuo mingh, ninh mbuo njaaux mbuo, mbuo a'hneiv nyei. Se gorngv dongh njaaux baamh mienh nyei eix, longc baamh mienh nyei leiz hnangv jiex yie gorngv wuov, mbuo maiv zuqc zipv ninh mbuo, mv zuqc zipv ninh mbuo waac. Tin-Hungh nyei waac yiem naaiv Ging-Sou porv mengh njaaux mbuo, mbuo zuqc zipv Tin-Hungh nyei waac yiem naaiv oc. Liuz njiec mingh ga'ndiev wuov 11 wuov yiemc, yie doqc deix 11 wuov yiemc caux 12 wuov yiemc bun mbuo muangx oc. Gorx-youz aah! Yie oix meih mbuo hiuv duqv yie zunh nyei kuv fienx se maiv zeiz baamh mienh hnamv cuotv daaih zunh nyei kuv fienx. Haaix dauh zunh nyei kuv fienx? Baulo gorngv ninh zunh nyei kuv fienx naaic mv zeiz baamh mienh hnamv cuotv daaih, Tin-Hungh bun daaih. Ih zanc mbuo zipv nyei kuv fienx yiem naaiv Ging-Sou nyei waac, maiv zeiz haaix dauh bun daaih. Tin-Hungh ganh bun baamh mienh, yiem jienv baamh mienh nyei hnyouv gu'nyuoz, ninh nyei bou fiev daaih njaaux mbuo. Mbuo oix zuqc sienx Ging-Sou nyei waac oc. Liuz 12, naaiv kuv fienx yie maiv zeiz yiem haaix laanh mienh zipv daaih, yaac maiv zeiz mienh njaaux yie, se Yesu Giduc ganh laauc yaangh bun yie. Baulo ninh duqv Yesu Giduc laauc yaangh bun ninh, ninh duqv zipv daaih, ninh njaaux daaih. Mv baac Gaa^laa^tie jiu-baang gorngv Baulo naaic nziex mv zien, aengx ganh maaih dauh ganh dauh nziex gauh zien. Yiem Baulo naaic jaax lungh ndiev naaic, yie gorngv deix bun mbuo hiuv oc. Maiv go yietc deix, Yesu daic mingh nqa'haav hnangv, mv lauh hnangv. Yesu nyei, Baulo naaic nzipv jienv Yesu nyei nqa'haav maengx hnangv oc. Yesu yie daic mingh liuz mv lauh hnangv, Baulo zipv Yesu daaih, sienx Yesu daaih liuz, mv lauh yietc deix hnangv, ninh mingh zunh bun Gaa^laa^tie jiu-baang. Gaa^laa^tie jiu-baang yaac liemh zeih norm ziangh hoc ziouc aengx maaih jaav nyei jauv, jaav nyei kuv fienx bieqc. Mbuo mangc buatc Yesu gorngv nyei waac naaic joux joux zien nzengc. A'jang Yesu gorngv yiem Matv^taai Sou 24 zaang 11 wuov yiemc wuov, Yesu gorngv, oix maaih jaax-douc waac mienh cuotv daaih nduov mienh camv, nduov mienh camv, zoux bun mienh camv nyei hnyouv lunc. Naaic Yesu yietv gorngv baac hnangv, nqa'haav mv lauh hnangv. 100 hnyangx fai 50 lengh, 50 ziex nyei hnangv lorqc, 50 ziex hnyangx nyei dorngx hnangv, ziouc maaih deix sic cuotv daaih. Duqv 20 lengh hnyangx nyei lorqc hnangv lorqc. Yesu nzuonx tin-dorngh liuz duqv 20 lengh hnyangx nyei dorngx hnangv oc. Mv deix jauv ziouc cuotv aqv. Mv deix jaav nyei jauv maaih cuotv aqv oc. Liuz, Baulo norm ziangh hoc zungv liemh zeih mv lauh hnangv, zungv Gaa^laa^tie jiu-baang ninh yietv liepc daaih hnangv zuqc maaih mv deix jauv cuotv oc. Mbuo aengx mingh mangc yietc kang Ging-Sou tengx mbuo porv mengh taux naaiv deix jauv. Zien kuv fienx se yie haiz daaih. Mbuo mingh mangc E^fe^so Sou da'feix zaang, E^fe^so da'feix zaang da'feix yiemc mingh da'luoqc yiemc. Ging-Sou njaaux mbuo, mbuo nyei setv mueiz nyei Ging-Sou nyei waac ih ndorm. E^fe^so da'feix zaang da'feix yiemc, yiem 1729 wuov pin, 1729 wuov pin. E^fe^so da'feix zaang aengx yiem da'feix wuov yiemc mingh taux da'luoqc yiemc. Buo yiemc, buo yiemc Ging-Sou mbuo aengx daaih mangc taux. Aengx naaiv yaac fih hnangv nyei, Baulo duqv fiev bun E^fe^so jiu-baang nyei fienx. Mbuox taux E^fe^so jiu-baang nyei fienx. Kuaaiv duqv fai? Mbuo juangc jienv doqc liuz naaiv kang Ging-Sou, mbuo gorngv deix nor mbuo nyei Ging-Sou njiec mbuo naaiv aqv oc. Yiem naaiv da'feix zaang, 1729 oc. Gorngv 1729 wuov pin, da'feix wuov zaang, da'feix wuov yiemc, mingh taux da'luoqc yiemc, buo yiemc oc. Naaiv ninh yaac gorngv maaih nduqc norm sin, maaih nduqc dauh Ziouv, maaih nduqc nyungc doz bun mbuo sienx hnangv. Naaiv yaac Baulo gorngv mbuox mbuo. Yiem naaiv da'feix yiemc ninh gorngv hnangv nor, maaih nduqc norm sin, yaac maaih nduqc dauh Singx Lingh hnangv Tin-Hungh heuc meih mbuo daaih maaih nduqc nyungc maaih lamh hnamv. Da'hmz, maaih nduqc dauh Ziouv, nduqc nyungc doz sienx, maaih nduqc nyungc wuom nyei leiz jiex. Da'luoqc, yaac maaih nduqc dauh Tin-Hungh, dongh maanc mienh nyei Zaangc Diex. Ninh zoux maanc mienh nyei Ziouv, longc maanc mienh zoux ei ninh nyei za'eix, yaac yiem maanc mienh gu'nyuoz. Mbuo buatc naaiv, Baulo njaaux mengh nyei oc, njaaux mengh mengh nyei mbuox mbuo, maaih nduqc dauh, nduqc norm sin se Yesu Giduc nyei sin, se weic caux jiu-baang, mbuo ih zanc jiu-baang mienh naaiv. Mbuo gorngv heuc jiu-baang mienh, mbuo yietv sienx Yesu. Hnangv maaih deix jiu-baang naaic ninh mbuo gorngv sienx liuz Yesu jiex liuz wuom nyei leiz, bieqc benx jiu-baang mienh, naaic juangc Yesu nyei sin oc, juangc Yesu nyei sin. Mv baac yie gorngv mbuo sienx liuz Yesu, ziepc zuoqv nyei hnyouv sienx Yesu, benx juangc Yesu nyei sin nyei mienh naaiv heuc jiu-baang mienh. Jiu-baang mienh bieqc daaih benx jiu-baang mienh, maaih nduqc nyungc jiu-baang hnangv, se Yesu Giduc ganh liepc daaih. Baulo gorngv nyei eix leiz se hnangv nor, maaih nduqc dauh Singx Lingh hnangv Tin-Hungh heuc daaih, heuc meih mbuo daaih maaih nduqc nyungc maaih lamh hnamv. Maaih nduqc nyungc maaih lamh hnamv se maaih nduqc nyungc, nduqc dauh Ziouv, nduqc nyungc doz sienx. Nduqc dauh Ziouv, nduqc nyungc doz sienx. Maaih nduqc dauh Yesu Giduc nzaaux meih nyei zuiz. Maaih nduqc dauh Yesu Giduc benx meih nyei Ziouv. Maaih nduqc nyungc doz sienx se nduqc nyungc kuv fienx. Ih zanc naaiv hnangv gorngv mbuo gorngv Tin-Laengh, maaih nduqc nyungc Tin-Laengh hnangv. Mv maaih ziex nyungc Tin-Laengh, mv baac baamh mienh bun cuotv daaih ziex nyungc ziex nyungc Tin-Laengh. Baamh mienh zoux cuotv ziex nyungc Tin-Laengh. Baamh mienh zoux ziex nyungc kuv fienx, ziex norm gorn, zoux bun mbuo mv hiuv duqv mingh haaix. Naaiv maaih camv haic oc. Mbuo mangc oix zuqc faix fim, nduqc nduqc nyungc doz, nduqc dauh Ziouv bun mbuo sienx hnangv, mv maaih ganh dauh cuotv liuz Yesu. cuotv nduqc liuz Yesu mv maaih ganh dauh bun mienh duqv njoux. Liuz mv baac dongh wuov dauh Yesu, mienh zoux nyungc zoux cuotv ziex nyungc jauv. Mbuo mienh muoz mbuo oix zuqc souv wuonv, sienx wuonv dongh nduqc dauh Ziouv Yesu, sienx wuonv nduqc buonv Ging-Sou nyei waac njaaux mbuo. Mbuo mv mingh mangc wuov dauh mangc wuov dauh, mangc wuov nyungc jiu-baang mangc wuov nyungc jiu-baang. Meih yiem naaic haaix nyungc jiu-baang, meih gunv yiem jienv wuov nyungc jiu-baang. Mv baac dongh wuov dauh Ziouv hnangv, dongh wuov nyungc Singx Lingh, dongh wuov nyungc wuom nyei leiz jiex oc. Maaih nyungc baav jiu-baang nziex ganh nyungc deix mv baac daaih longc wuom jiex leiz oc. Maaih nduqc dauh Singx Lingh hnangv. Liuz da'luoqc, yaac maaih mienh, maaih nduqc dauh Tin-Hungh, dongh maanc mienh nyei Zaangc Diex. Maaih duqv nduqc dauh Tin-Hungh hnangv. Kuv fienx maaih nduqc nyungc gorn nduqc nyungc baengx hnangv, mv maaih camv nyungc gorn camv nyungc baengx. Ih hnoi mbuo mangc nyei Ging-Sou oc, se dongh naaiv. Maaih nduqc nyungc gorn-baengx hnangv, mv maaih ganh nyungc gorn-baengx, mv maaih mbu'ziex nyungc jiu-baang. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc. Mbuo duqv mangc nyei Ging-Sou ih hnoi se njiec mbuo naaiv. Da'yietv mbuo oix gorngv taux nyei se kuv fienx maaih mbu'ziex nyungc. Mbuo zorqv daaih naaic, mbuo weic haaix diuc mbuo buatc lungh ndiev maaih ziex nyungc jiu-baang zoux bun mbuo nyei hnyouv lunc. Da'nyeic, oix zuqc liemh wuonv meih nyei sienx fim yiem nduqc dauh Ziouv nduqc nyungc doz, sienx hnangv se Ziouv Yesu Giduc ganh nduqc dauh. Da'faam, maaih nduqc nyungc gorn-ndoqv se Ging-Sou yiem meih nyei maengc. Ging-Sou zoux meih nyei gorn-ndoqv, bun meih zieqv duqv haaix nyungc zien haaix nyungc jaav, zieqv duqv Tin-Hungh se haaix dauh, zieqv duqv Yesu se haaix dauh, zieqv duqv Singx Lingh se dongh haaix dauh, zieqv duqv haaix dauh tengx meih nzaaux meih nyei zuiz. Se maaih duqv nduqc nyungc hnangv, maaih nduqc dauh Ziouv, maaih nduqc nyungc doz se Ziouv Yesu ganh nduqc dauh hnangv oc. Mv maaih ganh nyungc ziex nyungc jiu-baang. Ih hnoi mbuo buatc maaih buo nyungc jauv se yie gorngv njiec mbuo naaiv oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo ih hnoi nyei Ging-Sou nyei waac. Haaix norm dorngx mv jiex hnyouv, njang hnoi aengx zoix naaic jiex oc. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo. Mbuo aengx daaih juangc jienv baaux nzung ceng mbuo nyei Ziouv oc. Mv baac mbuo daux gaux ndaangc, daux gaux weic naaiv deix Ging-Sou bun mbuo haih hiuv duqv gorngv Ging-Sou nyei waac. Tov Singx Lingh yietc daaih zoux gong yiem mbuo nyei maengc, bun mbuo hiuv duqv Ging-Sou nyei waac se hnangv haaix nor haih tengx mbuo oc. Mbuo lomh nzoih juangc jienv daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv. Ih ndorm meih bun yie mbuo duqv mangc taux naaiv deix Ging-Sou nyei waac, se weic yiem maaih camv nyungc jauv yiem naaiv baamh gen cuotv ziex nyungc jiu-baang zoux bun yie mbuo sienx daaih, bun yie mbuo maaih lamh guaix yiem yie mbuo nyei maengc. Mv hiuv duqv gorngv yie mbuo oix mingh haaix nyungc jiu-baang cingx zien, fai mingh haaix nyungc jiu-baang yaac jaav fai zien, yie mbuo yaac mv hiuv. Ziouv aac, ih hnoi yie mbuo lengc jeiv nyei mangc taux naaiv Ging-Sou nyei waac njaaux taux yie mbuo. Baulo duqv fiev njaaux yie mbuo. Ziouv Yesu yaac duqv fiev jienv mbuox yie mbuo, yiem naaiv baamh gen maaih ziex nyungc jaav nyei jauv oix cuotv yiem nqa'haav naaiv hingv, dongh ninh nzuonx tin-dorngh mingh wuov zanc. Za'gengh yiem naaiv baamh gen za'gengh mv lauh yietc deix za'gengh cuotv aqv, cuotv naaiv deix jaav nyei, cuotv naaiv deix ziex nyungc waaic nyei jiu-baang cuotv daaih aqv. Ziouv aac, hnangv naaiv yie mbuo za'gengh baamh mienh hnangv, yie mbuo gengh aqc duqv bieqc hnyouv, aqc duqv mengh baeqc, mv hiuv duqv haaix nyungc zien fai jaav, mv hiuv duqv haaix nyungc zuqc fai maiv zuqc. Ziouv aac, hnangv naaiv yie mbuo tov Ziouv Singx Lingh zoux gong yiem yie mbuo ih ndorm muangx liuz naaiv deix Ging-Sou nyei waac, bun yie mbuo haih hiuv duqv gorngv zien nyei gorn-baengx se maaih nduqc nyungc, se Ziouv Yesu ganh nduqc dauh benx yie mbuo nyei Njoux Ziouv hnangv. Nduqc nyungc jiu-baang, nduqc nyungc doz, yie mbuo oix zuqc sienx se yiem Ziouv nyei waac. Ziouv aac, tov Ziouv Singx Lingh dorh yie mbuo ih ndorm bieqc hnyouv taux dongh naaiv deix Ziouv nyei waac, bun yie mbuo gan longx Ziouv nyei waac, maiv gan baamh mienh njaaux nyei jauv, maiv gan baamh mienh liepc daaih nyei jiu-baang, maiv gan baamh mienh liepc nyei haaix nyungc kuv fienx daaih nduov yie mbuo, hoic yie mbuo nyei maengc. Ziouv aac, tov Ziouv Singx Lingh, mv gunv yie mbuo yiem njiec haaix norm jiu-baang, yiem njiec haaix nyungc jiu-baang, bun yie mbuo souv wuonv yiem Ziouv nyei waac. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv. Ih ndorm tov Ziouv bun naaiv deix Ziouv nyei waac ziangh jienv yie mbuo nyei maengc, zaanx jienv yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo zanc-zanc dorh daaih longc weic tengx yie mbuo haih hingh jiex dongh naaiv deix wuov douc daaih maiv zien fai maiv zuqc nyei jauv. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv. Tov Ziouv Singx Lingh zoux gong yiem yie mbuo dauh dauh nyei maengc, dorh yie mbuo jangx jienv deix Ziouv nyei waac. Yie mbuo laengz zingh haic Ziouv. Yie mbuo naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. O, laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc, mbuo aengx koi diuh nzung daaih baaux ceng mbuo nyei Ziouv. Yiem naaiv 175 lorqc. 175 se hnamv daaih gorngv maiv nangc zuqc ih ndorm nyei Ging-Sou, mv baac yie oix dorh daaih bun mbuo hiuv duqv gorngv loz-hnoi mbuo mienh zaangc nyei jauv se hnangv haaix nor deix liuz aeqv, Baulo mbuo zaangc nyei jauv, zaangc Tin-Hungh nyei jauv la'haiz, nqa'haav daaih maaih mienh ziex nyungc mienh zaangc Tin-Hungh nyei jauv se hnangv nor oc. Yiem naaiv nduov wuov 175 nzung ndaauv oc. 175 nzung ndaauv naaiv oc, norm dorngx naaiv. Naaiv oc, 175, 175 nzung ndaauv oc. 175 nzung ndaauv mbuo baaux gorngv loz-hnoi mienh, ninh longc diqv dien ninh nyei qiex liuz dangh mbuo ziouc hiuv duqv ninh nyei qiex. Naaiv yie baaux an jienv wuov YouTube nyei oc. Ninh gorngv, loz-hnoi mienh longc saeng-kuv ziex ziouv yaac fih zuiz nor oc. Baaux dien ninh nyei pou, bun mbuo hiuv duqv dien ninh nyei pou oc. Mbuo daaih juangc jienv baaux, mbuo koi duqv daaih fai? Koi duqv daaih mbuo baaux oc. Se gorngv haaix dauh maaih nzung mv maaih nor wuov deix nor mbuo mangc jienv naaiv oc. Maaih nyei oc, 175 nzung ndaauv wuov oc, maaih nyei. Maaih nyei oc. 175. Mbuo mangc mv maaih deix mangc jienv buatc nyei naaiv nor mangc jienv oc, mbuo lomh nzoih baaux oc. Yietc, i, buo. Loz-hnoi mienh longc saeng-kuv ziex ziouv yaac fih zuiz. Oix zuqc ei leiz-latc sou maaih ei maaih haih duqv. Mienh maaih loz-hnoi nyei gouv, gorngv diuv yunh jiex koi. Yiem wuov daaih maaih kungx sipv mienh maaih haaix fei nyungc zoux. Ngongh gouc caux yungh nyei nziaamv maaih haaix nzauh nduqc zuiz. Fiou gong-daaih yaac maaih gauh daaih dungx guangc nyanc hnaangx. Yiem loz-hnoi taux ih zanc, mienh maiv maaih za'eix. Kungx baamz zuiz yangh dorngc jauv, maaih maiv qaqv zoux longx. Tin-Hungh buatc baamh gen mienh ziouc korv-lienh ninh mbuo. Daaih za'eix paaiv Yesu njiec daaih taux baamh gen. Yesu yiem Ziouv nzangc jaax siev ninh ganh nyei maengc. Yesu dih saeng-kuv ziex ziex nzutv yietc liuz sung. Sienx Yesu wuov diuh jauv maiv dungx la'guaih yangh. Guangc nzengc mienh leiz nduqc zuiz, muangx nzengc Ziouv nyei waac. Da'feix yiem haaix norm dorngx yie haiz? Sienx Yesu, sienx Yesu ganh, sienx Yesu ganh, zeiz, da'feix, sienx Yesu wuov diuh jauv maaih zeiz leiz. Baaux gorngv duqv cuotv ndau aqv, mbuo mienh muoz. Da'feix aqv. Wuov naaic nyei caux naaiv, nyei fu cuotv ndau mingh aqv. Buatc maah, cuotv ndau nyei. Sienx Yesu, naaiv, Wuov naaic nyei mv buatc oc. Buatc taux naaic, wuov naaic nyei mv maaih. Orv, naaiv ninh mbuo mbormv nzengc naaiv mv bei. Yie naaiv mbormv nzengc mv bei, naaiv mv buatc naaiv. Hnangv nor naaiv yie zuqc kuaai nzung aqv, naaiv mbuo nzung. Taux ndau nyei mbuo gorngv. Hnangv nor mbuo deix tov zuiz oc. Ndau naaiv maaih dingx naaic ninh mbuo mborqv gormx nzengc mv bei oc. Maiv da'feix mv kang, mv baac maaih yie sic kuaai mv buatc nzengc aqv, mv baac maaih. Mbuo daaih baaux oc. Gapv zunc daaih zoux leiz-baaix, jiex leiz-bieqc jiu-baang, guangc loz leiz yangh siang-jaauv, Yesu dorh mbuo mingh. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Yie oix gorngv deix taux naaiv kang naaiv oc. Ninh gorngv, nduov wuov, sienx Yesu wuov diuh jauv maiv zeiz la'guaih yangh naaiv. Mbuo ih ndorm nyei Ging-Sou nyei waac gorngv mbuox mbuo sienx Yesu wuov diuh jauv se mbuo oix zuqc nduov wuov, maiv zeiz la'guaih yangh, se mbuo oix zuqc za'gengh yangh zien nyei. Se gorngv meih la'guaih yangh, maaih ziex nyungc jiu-baang, ih zanc yie gorngv mbuox mbuo mienh muoz, maaih ziex nyungc jiu-baang naaiv, ninh mbuo weic nyungc weic nyungc mbuo mv hiuv oc. Mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo nyei gorn-ndoqv, mv baac mbuo sueih binc ninh mbuo oc. Liuz mbuo sienx nyei, mbuo oix zuqc sienx yiem Ging-Sou nyei waac njaaux mbuo. Mbuo sienx nyei se ei jienv Ging-Sou nyei waac. Mbuo mv zeiz la'guaih yangh haaix diuh jauv daaih naaiv, yangh daaih nor mbuo sienx daaih nor mbuo la'guaih yangh hnangv, la'guaih bieqc mingh hnangv. Liuz weic baengc fai weic zinh nyaanh fai weic haaix nyungc jauv fai tengx yie, weic oix duqv fuqv fai duqv haaix nyungc, weic oix duqv njoux en, Yesu njoux mbuo, weic oix duqv mbuo nyei hoz hingv, Tin-Hungh zipv mbuo nyei lingh wuonh, benx gorngv Tin-Hungh nyei dorn, Tin-Hungh nyei naamh nyouz, Tin-Hungh nyei cing-nzengc mienh. Hnangv nor hnangv oc. Maiv zeiz weic haaix nyungc jauv oc, weic naaiv nyungc jauv, weic naaiv deix jauv longc jienv jiex oc. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, ih ndorm mbuo buoqc zaangc Ziouv nyei jauv se njiec mbuo naaiv. Liuz mbuo oix juangc jienv daux gaux weic mbuo mienh muoz oc. Oix juangc jienv daux gaux weic mbuo mienh muoz nor, mbuo nduov wuov koi jienv waac daaih mangc gaax haaix dauh maaih haaix nyungc qiemx zuqc daux gaux nor, mbuo daux gaux oc. Haaix dauh aqv? Oc, maaih haaix nyungc fai daux gaux weic haaix nyungc? La'kuotv mun oc. Oc, mbuo daux gaux weic. Oc, laengz zingh, laengz zingh, mbuo juangc jienv daux gaux oc. Oc, zaqc orn yiem ndau nyei, daaih mbuo naaic gaax ninh. Zaqc orn yiem ndau, aengx haiz nyei, haiz nyei, zaqc orn yiem ndau. Daaih mbuo naaic gaax. Yietc dauh bieqc, yietc dauh yietc cuotv nyei, yietc dauh bieqc daaih, yietc dauh cuotv dangh. Haaix dauh nyei nor mbuo oc? Oc, laengz zingh haic, laengz zingh haic, laengz zingh haic. Laengz zingh Tin-Hungh. Maanv caux naaiv nduov. Oc, laengz zingh, laengz zingh. Tov Tin-Hungh tengx jienv. Nduov mbuo juangc jienv daux gaux oc, hnangv nor. Ndorm maaih naaiv buo. Oc, laengz zingh, laengz zingh. Laengz zingh Tin-Hungh. Oc, zeiz nyei, mbuo lomh nzoih juangc jienv daux gaux. Fu'jueiv maaih ziex nzunc naaiv, maaih deix ninh gengh cunv nyei oc. Mbuo lomh nzoih juangc jienv daux gaux tov Tin-Hungh tengx. Haaix dauh nyei gorngv haiz muangx haic niaa. Haaix dauh nyei gorngv daaih yie muangx mv haiz, gorngv haaix nyungc fai? Yie gorngv laengz zingh gorx mbuo daux gaux weic yie mbuo hmuangv doic ninh mbuo haih sienx Ziouv aac, kungx nor hlo diuv hnangv. O, meih yaac zoux nyaam haic? Yie duqv wuov Mui Nqenx wuov dauh oc. Mui Nqenx, o, meih zuqc bieqc daaih. Yie bieqc daaih, yie lauh deix aqv, yie mv duqv bieqc. Nyei hnoi yie mingh jiex gemh, hnoi kuv nzuonx daaih aengx mingh gau jiex gemh haiz mbaih gau, haiz zaux mun zengv, ih hnoi naaiv, ih hnoi naaiv liuz haiz yangh duqv jauv. Ninh kouv daaih nor daaih hnangv nor. O, nor mbuo daux gaux, mbuo lomh nzoih janx jienv daux gaux, tov Ziouv tengx. Daux gaux weic jienv mbuo hmuangv doic mbuo dauh dauh haih sienx Ziouv nyei hnoi liuz horpc maaih nyorx nyei camv nyei oc. O, meih mbuo mienh muoz haaix dauh haiz nor daux gaux weic deix oc. Mv dauh Mui Nqenx naaiv ninh yiem Yên Bái deic-bung. Liuz ninh nyei m'jangc dorn mbuo haiz mv sienx Tin-Hungh kungx ninh ganh hnangv oc. Mbuo, yie gorngv cuotv naaiv, yie an jienv naaiv video mbuo lomh nzoih juangc jienv daux gaux weic ninh oc. Oc, mbuo lomh nzoih juangc jienv daux gaux aac hnangv nor. Maaih camv dauh nyei, mv baac yie jangx mv duqv mbuo nyei mbuox nzengc, mv baac mbuo dangh nduov, yie daux gaux naaic yie jangx mv duqv mbuo nyei mbuox, yie mv dengv duqv mbuo nyei mbuox, mv baac mbuo mv dungx faix hnyouv oc. Haiz nyei, haiz nyei, haiz nyei, meih nyei muoc Sux Linh nor fai wuov. Mbuo lomh nzoih juangc jienv daux gaux oc. Orv, naaiv yiem nyei, hitv dangh mbuo naaic gaax, buatc jaax ninh cuotv nyei norm beiv. Mbuo juangc jienv daux gaux oc. Mbuo juangc jienv daux gaux oc. Hnangv nor, dangh mbuo daaih naaic, mbuo daux gaux liuz mbuo daaih naaic ninh. Mbuo juangc jienv daux gaux oc. Nzunc hnoi mbuo haaix dauh nyei waac mbui naaic guon jienv se nor daux gaux mv nzingx nzingx oc. Mv nzingx nzingx nor mbuo muangx mv nangc hiuv. Haaix dauh nyei kaeqv kaeqv deix wuov dauh wuov guon jienv oc. Mbuo juangc jienv daux gaux oc. Lungh zaangc nyei Diex, yie mbuo ceng haic Ziouv. Ih hnoi yie mbuo juangc jienv yiem naaiv gapv hnyouv buoqc zaangc meih Ziouv Tin-Hungh. Yietc norm ziangh hoc yie mbuo yaac duqv juangc jienv yiem naaiv laanh daux gaux weic laanh. Weic naaiv yie mbuo duqv cuotv qiex lorz Ziouv Tin-Hungh meih. Yie mbuo qiemx zuqc nyei haaix nyungc jauv meih Ziouv zungv hiuv nyei aqv. Ziouv aac, tov Ziouv guangc nqoi yie mbuo nyei zuiz. Naaiv norm ziangh hoc yie mbuo baamh mienh naaiv yie mbuo maaih zuiz buangv nzengc yie mbuo nyei maengc. Dongh yie mbuo duqv Ziouv zipv yie mbuo benx Ziouv nyei naamh nyouz wuov zanc, Ziouv nyei waac gorngv yie mbuo benx cing-nzengc nyei mienh mi'aqv. Mv baac ih hnoi yie mbuo corc yiem naaiv baamh gen zanc-zanc maaih ziex nyungc la'nyauv nyei sic yiem yie mbuo nyei hmuangv doic fai yiem yie mbuo nyei laangz zaangc gorx-youz doic. Maaih deix yie mbuo nyei hmuangv doic fu'jueiv la'haiz hnangv, gunv yie mbuo zungv zoux dorngc yie mbuo nyei hmuangv doic la'haiz. Yie mbuo yietc zungv nyei zuiz tov Ziouv Yesu guangc nzengc yie mbuo nyei zuiz. Ziouv aac, yie mbuo norm ziangh hoc yie mbuo tov Ziouv Yesu ei meih nyei za'eix tengx yie mbuo ih hnoi mv deix mienh muoz. Yie mbuo qiemx zuqc Ziouv tengx yie mbuo zorc baengc, qiemx zuqc Ziouv tengx yie mbuo nyei hnyouv bun yie mbuo haih maaih cong-mengh hoqc Ziouv nyei waac la'haiz. Ziouv aac, ih ndorm lengc jeiv nyei dengv taux naaiv dauh, ndo wuov cing jaa, ndo wuov juoh, ninh yaac benx normh mbui daaih maiv haih longx. Ziouv aac, ninh duqv zipv Ziouv daaih, ninh oix ninh nyei normh njiec nzingx mingh maiv mbui, bun ninh haih muangx duqv haiz Ziouv nyei kuv fienx, muangx duqv zuqc Ziouv nyei kuv fienx. Ziouv aac, laengz zingh haic Ziouv. Ih ndorm naaiv norm ziangh hoc yie mbuo tov Ziouv Yesu ei meih nyei za'eix tengx mv dauh cing jaa, ndo wuov juoh, zorc ninh nyei normh. Ziouv aac, aengx qiemx zuqc Ziouv weic taux ninh nyei wuov muoc M'Sux Linh, mv hiuv duqv gorngv ih hnoi ninh mingh zipv Ziouv fai maiv gaengh. Ziouv aac, daux gaux tov Ziouv tengx jienv ninh, bun ninh gaanv jienv mingh lorz Ziouv, sienx Ziouv. Ziouv aac, ninh buangh zuqc haaix nyungc baengc yiem ninh nyei sin zaangc, Ziouv Yesu, tov Ziouv meih tengx ninh zorc nqoi mingh oc. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Yaac qiemx zuqc Ziouv weic taux naaiv wuov dauh wuonh hiaang gorx, ninh yaac fih hnangv nyei, oix ndo wuov m'zing maiv njang, mangc mv duqv Ziouv nyei nzaangc mengh. Ziouv aac, daux gaux tov Ziouv tengx ninh nyei m'zing haih njang daaih, haih mangc duqv, haih zieqv duqv, doqc duqv Ziouv nyei waac. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv camv haic. Tov Ziouv Yesu ei meih nyei za'eix tengx ninh oc. Laengz zingh haic Ziouv, yaac tov Ziouv tengx weic taux naaiv dauh wuov Mui Nqenx, ninh yiem wuov Yên Bái deic-bung, za'gengh ninh ganh nduqc dauh hnangv yiem jienv wuov mv sienx nyei mienh nyei mbu'ndongx qangx, yaac yiem jienv ninh mbuo nyei hmuangv doic yaac mv sienx, mv haih sienx Ziouv. Ziouv aac, daux gaux tov Ziouv weic ninh nyei m'jangc dorn mbuo la'haiz, ninh nyei fu'jueiv, bun ninh haih goiv hnyouv daaih zipv Ziouv, benx Ziouv nyei naamh nyouz, duqv sienx kaux Ziouv oc. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv camv haic. Tov Ziouv ei meih nyei za'eix tengx naaiv dauh Mui Nqenx. Yaac daux gaux tov Ziouv weic taux naaiv dauh wuov Muangx Liouh nziex mbuo hmuangv doic, ninh mbuo yaac fih hnangv nyei qiemx zuqc oix hoqc hiuv Ziouv nyei nzaangc, hoqc hiuv Ziouv nyei waac yiem Ging-Sou njaaux ninh mbuo nyei jauv, ninh mbuo yaac mv duqv mv gaengh hiuv. Ziouv aac, ninh mbuo qiemx zuqc Ziouv cong-mengh. Tov Ziouv ceix qaqv, ceix ninh mbuo nyei cong-mengh bun ninh mbuo haih hmuangv doic, haih hoqc duqv bieqc hnyouv Ziouv nyei waac, haih zieqv duqv nzaangc, haih mengh baeqc Ziouv nyei zien leiz. Tov Ziouv nyei Singx Lingh ganh buangv nzengc ninh mbuo nyei hnyouv, ceix Ziouv nyei cong-mengh njiec ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo haih hiuv duqv. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv camv haic. Yaac tov Ziouv weic taux ninh nyei fun, yaac nduov wuov, ninh mbuo zoux leiz-baaix fai buoqc zaangc Ziouv fai hoqc Ziouv nyei nzaangc nyei ziangh hoc yaac cunv ninh mbuo la'haic. Ziouv aac, daux gaux tov Ziouv fih hnangv nyei tengx jienv ninh naaiv dauh fun, bun ninh mbuo haih, ninh haih guai nyei nduov wuov muangx ninh mbuo nyei waac, bun ninh mbuo yaac haih maaih nzieqc nzingx nyei hnyouv buoqc zaangc Ziouv fai maaih nzieqc nzingx nyei hnyouv hoqc Ziouv nyei waac la'haic. Ziouv aac, daux gaux tov Ziouv fih hnangv nyei ceix en ceix fuqv bun naaiv dauh fu'jueiv hlo daaih haih muangx Ziouv nyei waac, haih benx Ziouv nyei naamh nyouz fu-sux Ziouv. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv camv haic. Yaac daux gaux tov Ziouv weic taux yiem dauh fun ninh yiem wuov Ga'mbaangh Saengv zorc ninh nyei baengc, ninh nyei zaux mun daaih naaiv lauh haic aqv. Mv baac yie mbuo yietc zungv yie mbuo fungx bun Ziouv mi'aqv. Mv baac Ziouv aac, tov Ziouv ih hnoi lengc jeiv nyei yiem norm ziangh hoc, tov Ziouv tengx ninh zorc nqoi dongh ninh nyei zaux mun zaux nduov wuov mingh mv duqv haaix naaiv za'gengh kouv haic. Mv baac Ziouv aac, tov Ziouv ei meih nyei za'eix meih ganh korv-lienh taux naaiv dauh fun, naaiv dauh Naaiv Linh fun. Tov Ziouv Yesu ei meih nyei za'eix tengx ninh zorqv nqoi dongh ninh mun norm dorngx mingh, bun ninh longx daaih ih hnoi norm ziangh hoc. Ziouv aac, laengz zingh haic Ziouv ei yie mbuo baamh mienh nyei eix se hnangv nor, mv baac Ziouv nyei za'eix, Ziouv ganh buatc horpc hnangv nor, Ziouv ganh yie mbuo fungx bun Ziouv ei meih nyei za'eix tengx ninh oc. Laengz zingh haic Ziouv. Ih hnoi yie mbuo qiemx zuqc nyei nyungc-nyungc jauv, yie mbuo baamh mienh ganh yie mbuo zungv maiv hiuv nzengc, gorngv nzengc, mv baac Ziouv ganh hiuv nzengc. Ziouv aac, lengc jeiv nyei daux gaux tov Ziouv tengx yie mbuo dauh dauh, yie mbuo hmuangv doic, yie mbuo nyei sienx fim, yie mbuo qiemx zuqc nyei nyungc-nyungc jauv tov Ziouv tengx ei Ziouv nyei za'eix. Tov Ziouv yaac weic taux naaiv dauh maanv ninh buangh zuqc nyei nduov wuov, ninh qiemx zuqc hoqc Ziouv nyei waac, hoqc Ziouv nyei cong-mengh, hoqc Ziouv nyei zien leiz. Ziouv aac, tov Ziouv ceix qaqv ceix cong-mengh bun ninh oc. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh nyei en. Tov fungx bun Ziouv ei meih nyei za'eix tengx. Yie mbuo laengz zingh Ziouv camv haic. Naaiv norm ziangh hoc yie mbuo zorqv yietc zungv daux gaux nyei waac fungx bun Ziouv Yesu ei meih nyei za'eix tengx yie mbuo. Yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Nduov wuov daux gaux jienv nyei ziangh hoc nor maaih deix nduov wuov gorngv waac daaih yie mv haih dau oc. Laengz zingh Tin-Hungh mbuo weic zuqc yie oix longc ziec zingx nyei hnyouv fai longc hnyouv mbuo daux gaux ziangx ninh oc. Maaih deix gorngv waac daaih nor mbuo, mv nor dauh haaix dauh ninh mv haih guon ninh nyei fai haiz mbui nyei oc. Mbui daaih nor mbuo maaih deix muangx mv haiz oc. Naaiv mbuo aengx daaih baaux diuh nzung. Mbuo aengx daaih baaux diuh nzung liuz dangh mbuo daaih daux gaux guon mbuo nyei ziangh hoc oc. Naaiv diuh nzung gorngv taux ih hnoi jouh Zaangc Diex yiem 23a wuov. 23a oc, nzung ndaauv 23a wuov diuh wuov oc, ih naaiv naaiv. Ih hnoi jouh Zaangc Diex yie nyei Ziouv Yesu naaiv oc. Mbuo daaih juangc jienv baaux oc. Yietc, i, buo. Ih hnoi jouh Zaangc Diex, yie nyei Ziouv Yesu, baamh gen maaih youc nzauh, oix kaux Ziouv hungh en. Ziouv dongh maanc muonz gorn, tin-guoqv caux baamh gen, yietc zungv yaac gueic Ziouv, kaux Ziouv jangx nziex laangh. Yie mbuo zuangx zuiz-mienh, buoqc sou baaix Zaangc Diex, Tin-Hungh Ziouv Yesu, hungh en njoux zuiz-mienh. Ziouv meih hungh en njiec tengx, zunc cuotv maanc hnyangx orv, Saadaan maiv mborqv baaih, zuiz-mienh duqv bungx nqoi. A'hneiv baaux nzung ceng Zaangc Diex Ziouv Yesu, Njoux Ziouv caux dongh yiem, yietc liuz duqv njang maengc. Baaix kaux maiv dingc liouh, yietc liuz ceng Zaangc Diex, tin-dangh dongh maengc nyunc, ziux zuangx Giduc mienh. Mbuo aengx juangc jienv daux gaux bun mbuo nyei ziangh hoc oc. Mbuo liuz mbuo daaih aengx baaux diuh nzung oc, mbuo aengx maaih diuh nzung oc. Mbuo juangc jienv daux gaux oc. Ceng yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, ih hnoi bun yie mbuo maaih ziangh hoc gapv jienv hnyouv, gapv jienv eix yiem naaiv buoqc zaangc yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh njiec mbuo naaiv. Naaiv norm ziangh hoc tov Ziouv ziux goux yietc zungv deix mienh muoz-doic, beu jienv ninh mbuo dauh dauh nyei ziangh maengc, yaac beu jienv goux jienv yie mbuo hmuangv doic. Ziouv caux jienv yie mbuo dauh dauh dongh yiem. Naaiv norm ziangh hoc yie mbuo bun nzaanx doic. Tov Ziouv ceix en ceix fuqv njiec dauh dauh dongh yie mbuo qiemx zuqc nyei cong-mengh buonv-zeic, qiemx zuqc nyungc-nyungc jauv, qiemx zuqc sienx fim ziex nyungc nyei. Ziouv norm ziangh hoc ceix en ceix fuqv njiec bun yie mbuo yiem naaiv baamh gen ging jienv yie mbuo nyei hnyouv, zuov jienv yie mbuo nyei Ziouv Yesu daaih dorh yie mbuo nzuonx mingh yiem tin-guoqv. Yie mbuo laengz zingh haic Ziouv. Naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo aengx daaih baaux diuh nzung liuz mbuo daaih hitv oc. Baaux diuh nzung yiem naaiv. Yiem 140. Yie zorqv zuqc cuotv daaih nyei. 140 nzung ndaauv oc. 140 nzung ndaauv oc. Naaiv yietc gau mbuo yaac baaux jiex nyei oc. Gorngv Tin-Hungh, Tin-Hungh goux, dongh goux yie wuov dauh Ziouv. Ziouv nyei en maiv haih dingx laaih. Yie maiv ga'naanh qiemx zuqc haaix nyungc weic zuqc Ziouv oix goux longx yie. Mbuo lomh nzoih baaux oc. Hiuv duqv gorngv Ziouv goux jienv mbuo zanc-zanc. Tov Tin-Hungh goux jienv mbuo dauh dauh nyei ziangh maengc oc. 140 nzung ndaauv oc. Mbuo juangc jienv baaux oc. Yietc, i, buo. Tin-Hungh dongh goux yie wuov dauh Ziouv. Ziouv nyei en maiv haih dingx laaih. Yie maiv ga'naanh qiemx zuqc haaix nyungc, weic zuqc Ziouv oix goux longx yie. Njoux Ziouv oix dorh yie mingh bueix njiec yiem maiv miev nyiemv haic nyei dorngx. Yie nyei lingh wuonh yaac taux ndoh hlen. Ziouv mbenc ziangh laangz ziqc bun yie. Njoux Ziouv tengx yie nyei wuonh fingx daic. Haaix zanc yie maiv oix muangx waac, Ziouv ken yie yangh horpc ninh nyei jauv, gengh horpc taaih Ziouv nyei mengh hoc. Haaix zanc jiex taux daaih wuov norm horngz, maiv gamh nziex Tin-Hungh caux yiem. Biaav mbiaav ndaangc ngau orn yie nyei hnyouv, njoux yie korv-lienh nziex jienv yie. Njoux Ziouv tengx mbenc nyanc hopv laaic hnaangx, yiem jienv win-wangv nyei nza'hmien. Ziouv longc youh yietv jienv yie m'nqorngv. Ziouv nyei gen yaac buangh nzengc yienc. Yietc liuz zoux longc hnamv mienh nyei hnyouv. Yietc liuz oix nziex jienv yie mingh, za'gengh yiem jienv Ziouv nyei singx dinc, caux Ziouv Tin-Hungh yietc liuz yiem. Aamen. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, ih ndorm mbuo duqv buangh doic duqv ceng mbuo nyei Ziouv njiec mbuo naaiv oc. Maaih deix mienh muoz ih ndorm bieqc dangh cuotv dangh, bieqc dauh cuotv dauh oc. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, yietc dauh duqv bieqc daaih dangh, yietc dauh aengx cuotv mingh oc. Hnangv nor, mbuo a'hneiv haic duqv ceng mbuo nyei Ziouv njiec mbuo naaiv oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo oc.